Við höfum náttúrulega að lesa mjög hratt og er ekki með neitt til að varpa hér í bóka. Og er óskaplega fegin að fá ljós á blöðin mín af ákveðnum ástæðum. En sem sagt, af hverju er verið að ræða málefni aldraðar á samkomum mannréttindamál. Og það er vegna þess að þeir sem efna til samkomuna hef ég kannski að mannréttindum aldraðara síðan einhverju veitu fremur ábótamann en þeirra sem eru 20 ára eða 30 og 5 eða 50 ára. Er það svo? En hér ætla ég að nefna nokkur samfélagsvið þar sem ástæða er til að huga að mannréttindum eldra fólks. Og fyrst ætla ég umræðunum eldra fólk, ræða eldra fólks hos í hjúkrunaheimili, þá stöðu eldra fólks á vinnumarkaði, fátækt meðal aldraðara og loks nýju Íslendingana og réttindi þeirra þegar þeir eldast og þá erum við komin í þing til hennar Kristjönu sem hér kallar á. Það er sérkynlegt að upplifa að vera orðin vandamál í augum aldra við að eiga 67 ára afmæli. En þannig er umræðan. Fjölgun aldraðara vandamál var haft eftir embættismanni í Garðabæ, þeim er vissu vopnum, þeim er ekki átt að segja á því að fólk myndi eldast. Og kjarninn segir svona frá nýverið. Árið 2050 verður svo hópur fólk sem hættur er að vinna stærri en hópur þeirra sem er yngri en 20 ára. Það þýðir að svo hópur sem er á vinnu aldri þarf að styðja við fleiri aldraða en unga styðja við fleiri aldra en unga. Í dag er yngri hópurinn nokkuð fjölmennari. Guðsjúlóf. Samkvæmt mannfjöldaspá hækkar meðalaldur þjóðarinnar verulega til ársins 2060. Og þetta er hafnleysi starfsmann á hafstofun og það er ekki Kolbeinn Stefánsson. En þarna er verið að leggja í öllu hvernig þurfa að styðja börn og úlinga annars vegar og eldra fólk hins vegar. Frá 67 ára eða 70 ára sem við jafn ósjálfbjarga og unga börn svo ég leiði mér að snúa aðeins út úr. Maður þar á tilfinninguna verið sé að lýsa náttúruvá, eldgosi, bráðni í öllu eða eitthvað slíkt. En það er bæði hóttulegt og rangt að reyna að búa til einn hóp úr fólki 67 ára og eldra. Margir verðast halda að þessi einsleitu hópur sem hafi sömu langanir og þrár og þurfi svipaða umhyggju. Allir sem hugsa vita að það er þetta ekki. Við erum jafn misjöfn og við erum mörg sama á hvaða aldri við erum. Ástæða breytinga á aldurssamsetningu þjóðarinnar eru auðvitað tvennskonar. Við lifum lengur vegna batnandi lífskjara og barnsfæðingum fækkar. Og þetta er breyting sem nauðsynlegt er að fylgjast með að bregðast við. En það er ekki endilega að vera sérstakt áhyggjuefni. 2016 eru 11% þjóðarinnar gamlir, 67 ára eldri, 11%. 2020 verður verða það 13% sem hann spá og 2060 verður við komin í 23%. Þá ætla ég verið þá til mikið dálum. En sérstaf okkar á Íslandi er margþætt í þessu sambandi. Við á Íslandi búum við sérstöðu miðað við til dæmis OECD ríkin. Í fyrsta lagi, hér er hlutfall aldraðara úr íbúafjöldanum mun lægri en annars staðar á því svæði sem efnahags- og framfarastofnun nær yfir. Sem sagt, íslenska þjóðin er talsvert yngri af meðaltali en í samanburðaríkinu. Í öðru lagi, þá vinnum við lengur fram eftir aldri, aðurinn þáttaka kalla kvenna er almennari, bæði kallar konu vinna lengur fram eftir aldri og mörg myndu við vilja vinna lengur ef við mættum og fengjum vinnu. Í þriðja lagi, þá hefum við lagt í lífeyrissjóð, lagt fyrir sem léttir verið á útgjöldum á lífeyri frá tryggingastofnun ríkisins. Og því eldra af því að eldra fólk sem getur séð þessi sjálf. Með líka fara fjölgandi, lögur starfskjör launafólks og skildu tryggingu í lífeyrisréttinda. Það er ekki mér að kenna þetta Harmenna Svandísar sem sendi þessi lög. Þau voru sett 1980 og nú, 36 árum síðar, eru áhrif þessara lagasetningar farna að nálgast hámarki. Það er sem sagt skildar yfir lífeyrissjóði. Það er launafólk hefur safnað sér réttundum alla starfsæðina. Hér áður fyrir fóru flestir sem náðu 67 ára aldri á lífeyri frá tryggingastofnun. Lífeyrissjóðir voru þá bara fyrir sérstaka hópa, aðalega ríkisstarfsmenn.
og þarna hefur orðið gífurlegt breyting. En að auki áttu aldraðir að fá grunnlífeyri frá Tryggingastofnun ríkisins sem nú eitthvað 40.000 krónur á mánuði og þessi grunnlífeyri var afnuminn hjá þeim betrustæði í muninni og hefur ekki verið komið á aftur hjá þeim sem eiga mest þrátt fyrir loforð ríkisstjórnarinnar þar En það eru margir sem telja mikilvægt að Tryggingastofnun ríkisins sé ekki eingöngu stofnun fyrir fátaka heldur fyrir okkur öll. Og það mikilvægt að Tryggingastofnun ríkisins er sameign allra þjóðarinnar sem allir njóta en ekki bara sérstaka aðstoð. Og það væri til bóta, þetta voru þrír liðir sem ég taldi sem er sérstaða hér á Íslandi, það væri til bóta að þessar staðreyndir væri nefndar leið og þetta mikla vandamál tíundar. Sem sagt, eldra fólk hefur í stórum stíl, safna til elli áranna og getur séðu sig meira og sjálft fram í andlátið. Og jafnvel eftir að koma þér að hjúkrunan heimili, þá gamla fólkið að borga fyrir sig. Það ekki allir sem vita það. Ég með dæmi. Tengdamóðir mín 92 ára og hún ammenna Svandís. Hún eignaðist 8 börn. Hún hafði á síðastliðnu ári 1,4 miljónir króna í tekjur í lífeyri frá lífeyrissjóðum. En hún komst ekki út á almennan vinnumarkað, vanlengi við ræstingar fyrir hún var orðin hálffimmtug. Til viðbótar þessum 1,4 miljónum sem hún borgað sér sjálf, greiddi Tryggingastofnun henni 1,1. Alls 2,5 miljónir. Af þessum 2,5 miljónum greiddi hún svo 400.000 krónur í skatta eða 411 af því sem ríkið borgaði henni eða 36%. Og nú hún á hjúkrunarheimili og greiði kostnaði við það að verulegu leiti af sínum lífi. Þannig er það. Það því þannig að það er mér vaxandi mæli svo að aldraðið borga sjálfur með lífeyrissparnað sinni fyrir vistum hjúkrunarheimilum og þetta með sem það hafi í huga þegar við skoðum þann kostnað sem verður til í samfélaginu þegar við eldumst. Þess vegna það ríkir ekki óttast vaxandi rekstrarkostnað rétt eins og það borgi allan kostnaðinn þegar fólk fer á hjúkrunarheimili. Fólkið borgar rekstrarkostnaðinn mikið til sjálft. Það er af þessum ástæðum og fleirum illa farið með fé að fresta uppbyggingu hjúkrunarheimila og stífla sjúkrahúspláss sem ætluð eru fyrir þá sem á slíkri þjónustu þurfa að halda. Sjúkrahúsplássin eru margfalt dýrari og þegar aldraðir hafa legið á sjúkrahúsum í langan tíma er lífeyrir þeirra líka tekinn til að greiða kostnað sjúkrahússins. Þetta vill ekki allir heldur. Fleiri hjúkrunarheimili eru því ekki aðeins í þágu aldraðra, þau eru líka í þágu skattgreiðenda. En það þarf auðvitað líka að ræða og gæta að mannréttindum gamals fólks innan hjúkrunarheimilum. Þar eru að mörg að hyggja sem ég gæti farið yfir með ykkur á annarri ráðstefnu og öðru fundi og í öðru skóla. Og þetta segja að þetta kemur allt á prófunum. Góðir fundarmenn, verkum bregður er bleið brú eða kemur að lífeyristöku. Launin lækka svo mikið. Sérstaklega eru konur illa setta, það eru vegna þess að þær hafa gjarnan greitt skemur í lífeyrissjóð og launin þeirra eru lægri en karlana. Og hvað heitir það áður með launin? Aldrei. En og þær fá greiðslur úr lífeyrissjóðum í samræmi við það við lágu launin á vinnualdri sem eru ávísun á lágu launin í ellinni. Skerðingar ákvæði Tryggingastofnunar þarf að endurskoða og þeim þarf að breyta svo fólk getur unnið fyrir launum og svo væri gott ef æskudýrkunin dofnaði aðeins þannig við ættum möguleika á því að sækja vinnu ef við óskum þess og fá hana. Hver vill ráða gamla konu í vinnu eða gamla kall? Hjá ríkinu verður að hætta 70 ára, nema þú sér kosin þingmaður á þeirra eða forseti, ég ætla ekki að fanna annars Auðvitað geta margir unnið eftir 70 ára aldur. Læknar á einkastóð rútubílstjórar, þeir eru orðið alveg rosalega gamli margir rútubílstjórar. Prestar geta gift og jarðað, iðnaðarmenn, bændur og svo framvegis geta haldið áfram að vinna, svo lengi sem einhver vill kaupa þeim vinnu. Nýlega var óskað eftir starfsmanni í gestamóttöku á hótel í borginni. Kona yfir 60 ára sóttum, en hún kona með enga reynslu fékk starfið. Gæti ég, sæstu nú, starfað í gestamóttöku á hóteli? Hví ekki? Ég tala alls konar tungumál. Ég hef unnið með móttöku gesta sem forseti borgarstjórnar í 5 ár og í 11 ár. Staðið fyrir gestamóttöku með 3 sendiráðum og meiri sér verið flugfreyja. Og tölvur að vera þakkanum mínu starfsum fyrir við heim og heima í tæp 40 ár.
En ég myndi alveg örugglega ekki fá vinnu. Ég fengi ekki eins og að koma í viðtal, það er algjörlega á tæru. Nú verða flytjum fólk í stórum stíl til að vinna við ferðaþjónustu sem allt í lagi. En ég tel að það sé verið að líta framhjá og sniðganga stóran hóp að mjög vel færi fólki sem gæti og vill gjarnan leggja sitt að mörgum í þjónustu við ferðamenn. Við búum við þekkingu á kerfinu og landinu, við vitum til þeim hvað reykólasveitir og mývastöld og yngri hópur gamals fólks gæti verið mikilvæg auðlind í atvinnulífinu betri en ýmis önnur auðlindarnýting, það engin umhverfisspjöll. Ásdís Skúladóttir, leikari og félagsfræðingur, stjórnaði félagsstarfi fyrir aldra árum saman hjá Reykjavíkurborg, byggði starfið upp og mikið autoritet í greininni. Hún vildi halda áfram eftir 70 ára að afmæli sitt, en var þá bent á og hún gæti það alveg. En bara í sjálfboðinu. Já, einmitt. Ásdís heldur gjarnan eldmessur á fundum um málefni aldraðra. En við erum í heilmikilli sjálfboðinu, nú þegar. Þótt það kom ekki fram í haldfölum. Við passum barnabörnum okkar og gerum börnunum okkar þannig kleift að stunda sína vinnu. Við sækjum, keirum, sitjum við veikum börnum og þegar fríin í skólanum og þar að með setja tölur þetta ólaunaða vinnuframlega okkar sem við þetta sinnum með glöðu geti. Það sem sagt var gaman fólk að spurt 2007 og ég veit sem að það hafa breyst mikið hvort þið hafi aðstoðað við mönnum barna og það voru 37% sem sögast hafa verið að því sem er tvisar sem er mjög ykkur eða meira. Og við sem erum ung gömul, erum stöðut á stöður bakvakt vegna foreldra okkar sem sannarlega eru orðnir gamlir. En þegar að lífeyrinum dýr ekki nema til brýnustu nauðsynja, þá vill fólk geta unni fyrir launum til að velja upp á aðra komin, geta komist í bíó, leikhús, tónleika og boðið til sinni fólki. Það mjög einangrandi að vera fátækur sérstaklega í elinni. Æskudýrkun má ekki bitna á samfélaginu með því að íta vinnufæri fólki út af vinnumarkanum af því það með óhagstætt fæðingarár. En hér vil ég taka fram til að fyrirbyggja miskilning að ýmsir ellilífeyrisþegar hafa þráð lengi að geta hægt að vinna. Fólk í erfiðisvinnu, útslitið og þreytt getur öðlast nýtt líf þegar starfsævi líkur. En ég sagði áðan yngri hópur gamals fólks, nýtum nánar á það. Þegar ákveðið var fyrir margt löngu að 67 skyldi vera viðmiðið um að vera orðin ellilífeyrisþegi, það var reyndar Otto Bismarck sem ákvað það upp úr þar síðustu aldamótum. Já, þá var sem sagt 67 ár, þá var meðalaldur fólks mun lægri en nú, til dæmis í Þýskalandi var hann 68 ár, þess að það var átt að lifa í eitt ár. Eftir að maður kemst á þennan efliðið sáttu. En 1967, hér á Íslandi, við erum hætti í Þýskalandi, 1967 var meðalaldur 70 ár hjá körlum og 77 ár hjá konum. 70 ár. Þannig karlar gátu sér sagt búist við því að vera í 3 ár á eftirlaunum, sem sagt, frá 67 til 70. Og 2012 var meðalaldurinn komin upp í 81,6 eða 82 ár hjá körlum og 84 ár hjá konum. Og núna, eða sem sagt 2012, getum við búist við að lifa í 15 til 20 ár eftir að lífeyristaka hefst. Og það hefur minkað verið að bila milli meðalaldurs kvenna og karla og það getum við rætt um á næsta fundi þegar ég tala hitt málið sem ég var mannréttindi gamals fólks á hjúkrunarheimilum. Við getum því búist við að, já, og hérna, og yngri hópurinn er svo sannlega sprækur og allir vegi færir. Ég tel mér þess að spræka og allir vegi færir. Og hinn er eldri finna mismikið fyrir ellinni og standa ágætlega undir nafninu gamals fólk. 2012 voru 80 ára og eldri, 11.300, en 2020 gert ráð fyrir því að þeir verið 13.000 og árið 1980 voru 80 ára og eldri 5.018. 1980, 5.018, 2012, 11.300 og svo verða þeir 13.000 2020, það að segja 80 ára og eldri. Þetta er svo sannarlega gamalt fólk. Ásdís áðurnefnd Skúladóttir hefur bent á að æviskeiði skiptist svona 25 ára undirbúa sig undir vinnumarkaðinn
40 ára á vinnumarkaðnum og þá geta auðveldlega verið 25 ár eftir. Og af hverju þá ekki að vinna launa vinnu ef fólk vill og getur. Og hún talar að það að illa hæfi fólki út af vinnumarkaðnum sé mannréttinda brot. Það bara svo leiðis. Fátækir aldraðir, það svo sannlega mikilvægast að snúa sér að þeim sem þurfa helst að hjálpa halda og við vorum með ráðstefnu og það var að Reykjavík og borgar og bein fundi í ráðhúsinu og það talaði Kolbeinn Stefánsson og hérna Elli Þorsteinsdóttir fátækt fólk, hann út frá Hagstofunni og tölunni sem er með það og hún frá, út frá hérna, þeim sem leita til borgarinnar fjárhagsaðstoð. Og hann nefndi það að eldri borgar eru bara töluvert vel á sem komnir, fjárhagslega, vel staktir, en það er lítið tópur og þá er það sem er fátækur og þá er það aðalega vegna þess að eða lífið skort, vegna þess að það í leiguhúsnæði, alltaf há leiga eða er að borga af þess að húsnæðiskostnaður það sem er alveg skjá þeim. En Elli Þorsteinsdóttir sem er búin að vinna hjá velferðarráði Reykjavíkur borgarnefnd árum saman, hún nefndi að fátækasta fólki, það eru innflytjendur, það eru nýjir Íslendingar, gamalt fólk sem hefur ekki búið á Íslandi í 40 ár. Maður þarf að hafa búið í 40 ár til að fá full réttindi frá Tryggingastofnun. Ég var að lesa yfirlit þaðan. Það sem sagt er, það orðar svona, þeir sem hafa búið í 3 ár á aldrinum 16 til 67 ára eiga rétt til bóta frá Tryggingastofnun. En þegar maður skoðar það nánar, þá er það sem sagt full réttindi, þá þarf maður að hafa búið í 40 ár. Og þetta er þá kannski hugsa þannig að þegar maður kemur frá Albaníu vegna fjölskyldusameiningar eða bara frá ykkur öðru landi, Búlgaríu, að þá hérna, að og amma koma og það er yndislegt og þá getur þau skrifað heim til Albaníu eða til Búlgaríu og sagt nú er ég flutt til Íslands, vil ég gera svona senda mér hérna ellilífeyrinn minn hingað. Það er líklegt að það er það heilt og hlutu. Og þessi 40 ára regla, það þarf þjóðarátak til að útrýma henni. Hún er tímaskekkja, hún er niðurlægjandi og ef ég þekkti einhverja sem væri á Alþingi Íslendinga, þá myndi ég óska eftir því að þau skoðu þetta mál mjög kyrfilega. Og þetta var eiginlega aðal inntak þessara ráðstefnu og mér fannst eins og allir flokkar, af því það komið fulltrúar af því flokk á töluverna og hérna væru sammála að það væri ekki hægt að láta fjárhagslega aðstoð sveitarfélaganna halda þessu ágæta fólki uppi, heldur yrði ríkið að koma inn í þetta. Ég held að Reykjavíkurborg geta alveg að bjarga sér, sko. Þetta er ekki það margir hér í Reykjavík og við erum það stór og fjölmörg. En út á landi er þetta afar íþyngjandi og Vestfirðir eru, sko, þetta er bara vandamál. Þannig að við viljum gjöra svona að gera eitthvað í þessu og ef þið bara googlið 40 ára reglan og farið svo inn á t.is, þá fáið þið allar upplýsingar um þetta. Já, þá er ég búin að búa til verkefni. Hann tekur. Alveg kennari. Já, og svo er klukkan að vera 10 og er að fara að ljúka þessu. Það segir ykkur bara að skortur er ekki bara efnahagslegur. Skortur getur líka verið félagslegur og einmanaleiki er hvergins átakanlegur og hjágrámli fólki. Ég vona að mér hafi tekist með þessum orðum mínum að draga fram ákveðna staðreyndir eldra fólk og hversu sjálfbær sá hópur er og á eftir að verða enn frekar og sýna fram á að umræðanum okkur er á ákveðnu villigöldum. Við viljum sjá okkur sjálf, við erum ekki einsleitur hópur, í okkar hópur eru ríkir og fátækir einstaklingar, veikir og frískir rétt eins og í öðrum aldurshópum samfélagsins. Við erum afar fjölbreytilegur hópur og það gefur enn hagsmunamál fyrir alla þjóðina og það er það fólk að það áfram að taka virkan þátt í líf og starfi í samfélaginu.
Sumir sjá um sig sjálfir, aðrir vilja taka þátt í skipulögðu starfi og enn aðrir þurfa að aðstoða halda. Menn mega aldrei verða annars flokks, þegnar við það eitt að eldast. Við eigum að vinna saman að því að bæta það sem ekki í lagi. Það allra lán að eldast, sagði góður maður eitt sinn. Það rangt og niðurlægjand að tala þetta fólk sem byrði að bjó til þjóðfélagi sem við lifum í. Hér ég kært af nokkrum aðalandunum, eins og þið hirðu, þá tel ég ekki aðeins viðirandi, heldur líka brýnt, að ræða málefni aldraðara að ástöðu um að þetta máttakir.